woe, lôn jak saweue droeneuh hai mak meutuwah." Kheun lé mak nyan, "Aneuk, aneuk, bèk kajak mita péng aneuk, mamak sanggob bi keu gata aneuk." "Hana, uroe nyoe neubi idin mak beuh, idin hana idin, lôn uroe kurang that." Mie kheun tanyoe uroe nyoe ék Medan jak meurantô. Tapi jak 10 thôn di Medan hai mak meutuwah hana jiwoe-woe. Teuingat lé mak Alkamah, "Ya Allah, aneuk lôn hana jiwoe-woe lé jak saweue lôn, ya Allah. Pat lé rumoh, hi ho ka ijak aneuk lôn, tok saboh aneuk lôn." Paih na iwoe awak gampông mak Alkamah. Geutanyong bak jih, "Hai nyak, na takalon-kalon aneuk lôn Alkamah di Medan ideh?" "Oh na, iteuntèe rumoh jih." Neujak laju i sampéng terminal bus, inan na rumoh kuneng saboh, nyan kheueh rumoh aneuk droeneuh. Singoh geujak, geujak ba bu dua aneuk lam bungkôh, geujak keudeh bak aneuk geuh bak Alkamah. Alkamah rupanya ka lheueh meukawen. Inong jih duek-duek ikeue sidroe inan, troh mak Alkamah geubri saleuem. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," iseuôt ureueng inong nyan. "Hai aneuk, gata soe?" "Lôn inong Alkamah hai mak." "Alkamah ho?" "Alkamah di dalam." Tapeugah sigoe, tapeugah nyang bahwa lôn dari gampông ka troh neujak saweue jih. Lôn mak Alkamah. Bagah-bagah beudôh inong Alkamah jak lapor bak lakoe, "Bang, neubeudôh siat na jamé ureueng tuha i luwa, geupeugah lé ureueng inong tuha nyan, gobnyan mak droeneuh." Iseuôt Alkamah bak inong jih, "Hai, peugah sigoe bak ureueng inong tuha nyan, nyan kon ma lôn, ma lôn ka maté. Bèk macam-macam, bèk jak peue ureueng droe keunoe." Geukheun lé Alkamah. Bagah-bagah beudôh inong Alkamah, ijak dong ureueng tuha nyan. "Hai mak, geupeugah lé lakoe lôn lé bang Alkamah, droeneuh kon ma gobnyan, ma gobnyan ka maté." Oh ya Allah, ureueng inong tuha nyan, hai mak meutuwah, sira geuwoe geukheun, "Ya Allah, pakon meunan aneuk lôn, ya Allah? Watèe ka kaya jih jipeugah lôn kon ma jih bak inong, ya Allah. Barokon watèe manyak jih lôn peulara jih, ya Allah. Watèe jih ka rayeuk ka kaya ka lheueh jimeukawen, jitem peugah bak inong jih, lôn kon ma jih, ya Allah. Hukôm bak droeneuh, ya Allah." Nyan tok geukheun, "Hukôm bak droeneuh, ya Allah." Lhèe buleuen keumudian, Alkamah sakét na deu'a, keunong, sakét na deu'a, lidah teusuet, mata teuset. Lidah teusuet. Beudôh inong Alkamah hai mak meutuwah, ba bak dukon hana puléh, ba bak dokto hana puléh, ka hék. Beudôh lom inong Alkamah, ka susah. Ya Allah, peue sakét lé lakoe lôn, ya Allah, lidah ka teuset, mata ka teubie, pakon, ya Allah, lakoe lôn, kheun inong Alkamah. Hana ipike lé, ijak bak sahabat Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ijak inong Alkamah, ijak lapor bak sahabat, "Wahai sahabat Rasul, neulangkah siat bak rumoh lôn, lakoe lôn ka teuset lidah, lakoe lôn mata ka teuset ka teubie, mata hana lé meumet-met, pumbong ka lieng, boh pungieng boh mieng ka lhok, neujak sigoe wahai sahabat bak rumoh lôn." Beudôh sahabat bagah-bagah geucok kuda saboh-saboh beurangkat. Wah, nak rukok piôh. Iron mangat ni. Dia gaduh dia kacang. Dia pun sapu dan dia. Nyoe jauh jak kuda. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ka beurangkat. Troh keunan bak rumoh Alkamah neukalon, ya Allah, Alkamah nyoe hayeue that-that sakét, lidah teuset, mata teublie, ya Allah, badan hana meumet-met lé, maté kon, udeb kon. Geusah lé Saidina Ali, Abu Bakar, nyoe pasti jih durhaka ngon ma, pasti. Nyang keujeuet nyan bèk durhaka ngon Mak, bèk durhaka ngon ureueng durhaka ngon gurèe, teusuet li, ayo ni. Pipi? Ya, dah. Watèe nyan hai mak meutuwah neukheun lé sahabat, meunyoe meunan geutanyoe jak teulapor bak Rasulullah. Woe tu sahabat jak lapor bak Rasul. "Ya Rasul, ka lheueh kamoe kalon u lôn Alkamah, ya Allah, sakét na doa. Teusén lidah han maté-maté. Neubeudôh droeneuh ya Rasul neujak." Jok Rasulullah guda saboh beurangkat. Rasulullah jak ngon guda bacut-bacut. Meurumpok ngon miseue dari idéh jak keunoe, Rasulullah geujak dari noe keudéh, beubri saleuem. Guda ngon guda. "Assalamualaikum." Ya. Itanyoe Honda ngon Honda, lôn jak keudéh, droeneuh jak keunoe Honda ngon Honda, meurumpok bak jalan, hana bisa lôn lé. Kiban sit, tet, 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 tet. Idéh tet, tet, tet. Nguk, tet, tet. Idéh, tet, tet. Tet, tet. Hana bisa lôn lé. Untuk meurumpok lé, tajak lé, lôn meurumpok bak keuchik, tet, tet, tet. Idéh, tet. Nah, akhlak hana. Rasulullah bacut-bacut neujak, bacut-bacut, bacut-bacut, trok keunan, neubi saleuem lé Rasulullah geujak bak rumoh gob. "Assalamualaikum." Nyan kalon Rasulullah geujak bak rumoh gob na akhlak, na sopan, geubisa. Di droeneuh neujak bak rumoh gob hana, neutulak di situ. Ya. Ya. Ya kan? Lanjut meunan. Jak bak rumoh ngon walaupun ngon akrab tadi. "Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum." Ya, meunan. Dah. Troh keunan hai mak meutuwah neukheun lé Rasulullah. Ho ka ureueng sakét? Ipat i dalam ya Rasul. Ban geudong, ban geukalon lé Rasulullah, "Ya Allah, Alkamah, umat lôn, ya Allah. Lidah ka teusét, mata ka teublie, ya Allah. Nyoe pasti durhaka ngon mai." Geukheun bak inong Alkamah, "Wahai inong Alkamah, lôn tanyong bak gata, nyoe soe suami lôn, ya Rasul?" Peue na salah? "Hana, ya Rasul. Dum peue na geupeubuet beureukan hana salah sapeue, ya Rasul. Geuseumbahyang na, geupuasa na, óh lheueh nyan geuibadat peue laén na, ya Rasul." Teuma bak saboh uroe troh ureueng inong tuha, geupeugah lé inong tuha nyan, nyan mak gata nyan. Tapi lôn lapor bak Alkamah geupeugah kon ma gata nyan. Hai, uroe nyoe jih meuhana jipeuamphon desya, lé ma ai jih han maté-maté. Cocok ma. Nyan kalon ma. Nyang geujeuet tasayang keu ma. Tanyoe ka kaya-kaya, ka hebat-hebat, uroe nyoe nyang pat di gampông nyoe. Mak geutanyoe hebat di Bireuen, hebat di Bireuen, ka tuha-tuha ngon ayah geuh. Dua geutok, watèe geubuka puasa, sép weueh teukurong tuha nyan, geucok bu, geupajoh bu, geucok bu, geupajoh bu, geucok bu, geupajoh bu, sép weueh teuh. Geutanyoe nyoe pat hai mak meutuwah, tabuka puasa ngon aneuk ngon lakoe teuh, tapajoh makanan mangat-mangat that, ya Allah. Nyoe mak, meunyo hana teupam geupeuamphon desya lé mak geutanyoe, geutanyoe han maté-maté lagèe Alkamah. Neukheun lé Rasulullah, "Wahai inong Alkamah, jak cok sigoe mak tuan gata keunoe, meunyo hana jipeuamphon desya Alkamah lé mak jih, jih han maté-maté." Bagah-bagah geujak inong Alkamah geujak cok mak tuan. Troh keudeh geubri saleuem, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam. Amanah Rasulullah, droeneuh geuyue jak bak rumoh lôn siat. Suami lôn Bang Alkamah sakét na doa, lidah ka teusét, mata ka teublie, maté na item, udeb pih ka neujak hai mak siat." Peue geukheun lé ureueng tuha nyan? "Hai! Watèe kujak bak kah beuh, jangankan tabi ie, meukayu piôh hana beuh, uroe nyoe kah jak woe. Jak woe! Tajak kocok lôn keunoe keuneuk ba bak rumoh kah. Sép weueh ku aneuk oh." Geukheun bak inong Alkamah, "Aneuk, sép weueh lôn. Sép hék lôn. Watèe lôn peulahé Alkamah lôn karab habéh umu aneuk oh. Uroe nyoe kah cok lôn keunoe. Item peugah bak kah lôn kon mai. Jak woe!" Bagah-bagah ijak woe inong Alkamah, ijak lapor bak Rasulullah, "Ya Rasul, ka lheueh lôn jak bak rumoh mak han geutem jak ngon lôn. Meunyo hana geutem jak ngon gata, jak cok sigoe Saidina Ali. Hai, Saidina Ali ngon lôn na meuadu biria. Biria. Ban geujak Saidina Ali, "Assalamualaikum." Malam pertama Saidina Ali ngon Fatimah, ya Allah, goyang. Hai, goyang ru. Oh, lagèe Ali gampông nyoe. Ali di Aceh sigohlom nikah ka iba-ba batèe liek dua goe. Ka iba mini kulus peuet goe. Pane meuseuk batèe lom. Saidina Ali, oh ma ya Allah. Nyang keujeuet geutanyoe lam rumoh tangga bèk karu-karu beulagèe Saidina Ali. Umpama Ali dengan Fatimah sabe lam sunat cinta mencinta. Umpama Muhammad dengan Khadijah rahmat melimpah nibak Rabbana. Umpama Muhammad dengan Khadijah rahmat melimpah nibak Rabbana. Hai, ban geudong Saidina Ali geujak bak rumoh Mak Alkamah. "Assalamualaikum, Mak Alkamah." "Waalaikumsalam." "Droeneuh amanah Rasulullah geuyue jak ngon lôn siat tuléh bak rumoh Alkamah. Alkamah sakét na doa." Bagah-bagah barô uma Saidina Ali lagoe. Geujak ngon Saidina Ali, trôh tuléh bak rumoh Alkamah, neukheun lé Rasulullah bak Mak Alkamah. Hai ureueng tuha, nyoe lôn peusaksikan bak droeneuh, nyoe Alkamah nyoe, nyoe aneuk gata. Nyoe, ya Rasul, na salah aneuk gata ngon gata? Na, ya Rasul, ipeugah bak inong ilôn kon mai, watèe ka kaya hana sayang lôn lé, watèe gasien beureukat hék that-that lôn, ya Rasul, watèe jih ka carông, ya Rasul, ipeugah bak inong ikon lôn mai. Na salah ngon gata? Na, ya Rasul. Na neupeubuet desya ngon gata? Hana, ya Rasul. Ilôn weueh lôn that-that, ya Rasul. Watèe geukheun hana neupeubuet desya, geukheun lé Rasulullah bak sahabat, "Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, cok kayèe nyang na bak rumoh Alkamah. Tôb kayèe nyan, cok Alkamah jih aneuk durhaka ngon mai. Hana geupeubuet desya lé mai. Tôb aneuk durhaka." Watèe geukheun tôb lé Rasulullah, bagah-bagah neukheun lé Mak Alkamah, "Ya Rasul, bèk neutôb aneuk lôn, ya Rasul. Ilôn nyan cok saboh aneuk lôn, ya Rasul. Walaupun jih jipeugah bak ureueng laén lôn kon mai, walaupun jih hana sayang keu lôn, ya Rasul. Jih, ya Rasul, bèk neutôb." Dua boh inong karu, dua boh inong, dua boh lakoe. Ya, dah. Malam nyoe mak Rasulullah arwah na di hadapan geutanyoe. Malaikat Jibril na di hadapan geutanyoe. Malaikat Raqib na dikeue geutanyoe. Malaikat Atid na di hadapan geutanyoe mak. Geujak tuléh keubaikan, geujak tuléh keujahatan. Uroe nyoe mak, Rasulullah arwah na bak geutanyoe. Geunak deungoe Teungku Amri na geupeugah seujarah lahé lôn, hai mak. Lahé Nabi Muhammad teugom. Hai, lahé Nabi Muhammad teugom. Óh lheueh nyan jaroe meugantung meutipék bak tanoh, ulée meucunggok. Ka, lheueh lahé Nabi Muhammad, geucok Muhammad nyan lé Abdul Muthalib. Ho geuba? Geujak peulingka Ka'bah. Peue geukheun? Masa ban lahé, ya Rasulullah, neujak peutawaf Ka'bah mulia, Abdul Muthalib peulingka Ka'bah, sira neupeugah, "Salam alaika." Lheueh neupeulingka Ka'bah lé Abdul Muthalib, neujok Muhammad neujok bak mak neuh, bak Aminah. Ha? Lam tiba-tiba neukheun lé Aminah, "Wahai Abdul Muthalib, droeneuh ayah tuan lôn, uroe nyoe aneuk nyoe tabi bak ureueng laén untuk menyusui." Miseue lôn peugah cuntoh, nyoe pat gampông lôn kota Meukah. Ipak i Tansi nyan Meukah cit tapi dusun. Trok awak dari Tansi keunoe bak droeneuh, ijak cok aneuk manyak nyan saboh-saboh untuk dibri susu. Hai mak, awak laén dum peureuté awak dari Tansi jak keunoe dari Meukah, ya Allah, ngon kuda dak-dak that-that. Di Halimah kuda sigoe sapeue capi até jak. Kuda ureueng laén hana capi keunoe jak. Siat ka trok jak keunoe. Kuda Halimah capi, meunoe capi. Hana trok-trok ijak kuda Halimah. Di awak nyang hana capi meunoe. Trok keunoe hai mak, ijok saboh-saboh lé awak nyang hana capi kuda. Di Halimatus Sa'diyah, kana kuda capi, teulakot. Tinggai Muhammad, Muhammad hana soe cok. Pakon? Karena Muhammad aneuk ya. Nyoe lôn peugah bak droeneuh mak meutuwah bak malam nyoe. Soe mantong nyang cinta keu aneuk yatim, soe mantong nyang sayang keu aneuk yatim, Rasulullah neupeugah, "Ana wa kafilul yatimi fil jannati kahataini." Aku dan pengasuh anak yatim kelak di syurga seperti dua jari. Ya, ni kalau di Halimah sayang that keu aneuk yatim, troh keunan geukheun lé Halimah bak Aminah. Hai, su boh aneuk nyoe. Nyoe aneuk lôn Halimah, tapi jih hana lé ayah lam kandungan, lam kandungan kon ayah gobnyan ka geuwoe bak Allah, Abdullah. Oh, geukheun lé Halimah bak lakoe geuh, "Bang, kiban cara, Bang, nyoe? Nyoe hai aneuk yatim nyoe, kiban cara nyoe? Meuhana tacok nyoe hana laén, kiban cara?" Ya. Sikrék cok su. Halo? Halo? Neukheun lé lakoe Halimah, "Daripada tawoe kosong, wahai Halimah, cok aneuk yatim nyoe." Buoh. Buoh mati. Guda nyang capék bunoe hai mak meutuwah meunan geuék Rasulullah. Guda nyan talaga. Itulah mukjizat Nabi Muhammad. Saboh. Deungoe mantong? Beutôi. Awai mantong, baru 1:30, poh 1 teuk jeuet. Bit, bit. Suer. Oke. Hai mak. Bak watée nyan hai mak bagah-bagah neupuwoe laju keudeh bak rumoh. Na 1 thon, 2 thon, 3 thon, 4 thon, beda salah lôn. Bak rumoh Halimah, Muhammad tieb seupôt neujak meu'en u likot rumoh. Teungoh neumeu'en-meu'en Nabi Muhammad i likot rumoh Halimah, jiteubiet rimueng ubé raya saboh. Ubé raya. Bak watée jiteubiet rimueng nyan ubé raya, hai mak, idong i sampéng Muhammad. Aneuk Halimah kayô ka itueng jak seutôt Halimah. Ma! Mama! Bagah-bagah mama neujak keunoe, mama, Halimah, bagah, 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 mama! Muhammad, ini pajoh lé rimueng. Hana geuteupeue nyang bahwa Muhammad ngon rimueng geutakot ngon dua. Karena geukheun lam na'at Nabi, "Minhu dawabu falam tahrub wa ma wada'at zubabatun abadan fi jismihil hasani." Binatang jeuet hantom jiblueng. Jimeuteumong ngon Saidina, lalat jamoe pih hantom rôh nibak tuboh nyang mulia. Karena yo that-that Halimah takot teujadi lom singoh, neucok Muhammad neupuwoe bak Aminah. Trok bak Aminah neutanyong lé Muhammad bak mak geuh, "Mak, ayah lôn ho?" "Hai mak, ayah lôn ho?" Bak lôn meu'en-meu'en bak rumoh Halimah, tieb seupôt ayah gob troh jak cok aneuk sapo-sapo. Ilôn hana troh-troh ayah, ayah lôn ho, mak? Watée geutanyong ayah lôn ho, mak, Aminah langsang na, "Ya Allah, meutheun lafa. Kiban lôn jaweueb, ya Allah." Dudoe geutanyong lom, "Mak, ayah lôn pat rumoh geuh? Meunyo mantong umu ayah lôn pat rumoh geuh nyan? Meunyo hana lé pat jeuet gobnyan? Hai mak, bèk tawoe neujaweueb." Geujaweueb lé Aminah, "Aneuk, wahai Muhammad, gata lam kandungan kon. Hai, watée gata lam kandungan, ayah gata ka geuwoe bak Allah." "Meunyo ayah lôn ka geuwoe bak Allah, pat jeuet ayah lôn, mak? Neupeugah mak, pat jeuet ayah lôn?" Nyang keujeuet Rasulullah watée geuwoe bak Allah, ayah Rasulullah geuwoe bak Allah, geukeubah unta limong boh, jariah saboh. Sapeue laén hana geukeubah. Karena geukheun lam syair, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagi miseukin, hareuta hana, malingkan nyang na hareuta neukeubah, sidroe jariah limong boh unta. Bagah-bagah neukheun lé Aminah, "Aneuk, meunyo gata talakée kalon jeurat ayah gata Abdullah singoh beungoh tabeurangkat. Cok unta saboh singoh beungoh, cok jariah saboh Ummul Aiman, cok Muhammad, Aminah peuduek ateueh unta beurangkat jak ziarah kubur ayah Nabi." Watée geuwoe dari ayah Nabi nyan hai mak meutuwah, sakét Aminah. Watée sakét Aminah nyan, wafeuet Aminah, Abdullah tinggai, Nabi Muhammad tinggai ngon Abdul Muttalib. 2 thon keumudian, wafeuet Abdul Muttalib. geupeurara lé Abu Thalib. Nyan keuinginan hai mak meutuwah, rayeuk, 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 rayeuk Muhammad deungon Abu Thalib sampai geumeukawen ngon Siti Khadijah lam rumoh tangga seb lagak, hana meulhô-meulhô, kon lagée tanyoe. Tanyoe hana bri-bri meulhô, na nyang teungoh mugreb meulét-lét lakoe ngon inong, oh, balong. Teungoh mugreb. Watée sayang that, ya Allah, ukée-ukée aki koh lé inong. Bang, nyoe ukée aki sayang that koh. Huh? Utai-utai ukée aki teuh adék koh. Koh. Watée karu, teungoh mugreb meulét-lét, oh, ma. Nyang keujeuet lam rumoh tangga bék peugah nyang kon-kon. Hana payah peugah teuntang jameun tadi. Ha? Bék ban meukawen kaya peugah, "Bang, idroe ngon jameun padub boh na cewek nyoe." Ya, dek, pi, lôn na limong, bang. Ya, bang, pi, lôn na 20, dek. Bék peugah-peugah teuntang nyan, dek. Ha? Jalani ju hidup baru. Oleh angan-angan bék rayeuk that. Bék lagée ngon lôn, barô lôn nikah. Aneuk gohlom na, teungoh duek-duek teungoh mat-mat jaroe. Dikheun lé lakoe bak inong, "Dek, lôn kan nyoe na péng kon, kubloe kon keubon sawét, kupula sawét, nyan panen sawét, tabloe moto Avanza saboh." Nyoe ata kana, ata ka teujadi. Nyoe lôn peugah inoe bék. Ah, tabloe Avanza, taseuleup ngon warna itam, seb lagak moto nyoe. Tameu'en keudroe teuh dua tu. Dikheun lé inong, "Bang, bék na bloe-bloe moto, ilôn peudu'oh droeneuh ka tiga aneuk inong. Nyang pasti geubri awak inong laén." "Oh, ha? Ha, bék. Nyang beutôi, Bang." "Beutôi. Bék neubloe, Bang. Ilôn nyang neubloe na, karu dua tu." Kubloe. Icok batée lé inong, puk dihom lakoe. Karu darah bak ulée lakoe. Ha? Ka meujri sawét gohlom panen, hana meubloe moto. Óh lheueh nyan lampôh sawét hana meubloe, lakoe ka beutôi ulée, jih meujri dua. Na bangai? Na bangai. Bék sampai keulunan bangai. Angan-angan bék rayeuk that-that. Lam rumoh tangga watée neuéh malam, peugah haba bak lakoe, miseue lakoe kuat peugah haba, "Bang, iem." "Hai bang, na yo neuk desya?" Ha? Bék peugah-peugah nyang kon-kon, inong meunan cit. Ilôn na sigoe, bunda tuwoe. Meunan lôn woe, teungku, pulan teungku, hana. Si pulan kan, pulan, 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 pulan. Lôn beudôh, lôn éh beudapu. Tanyong lé bunda, peue lé keunan? Lôn hana galak lôn jiteubiet darah ngon laneuk lam babah beuh. Lôn hana galak lôn lagée nyan beuh. Lakoe droeneuh teungku beuh, teungku na jak beuet beuh. Sampoe uroe nyoe ka tujoh boh aneuk, hana peugah-peugah sapeue lé watée keuneuk lé. Inong gob, watée ka iwoe lakoe, "Bang, pulan teungku." "Oh, si pulan kan?" Bla, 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 bla. Oh, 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 oh. Teungoh tapeugah-peugah keu gob lagée nyan maté di paki. Paki. Ha? Na teuingat, nyang keujeuet nyang dirindukan oleh syurga empat orang. Nyang ingat ileumé malam nyoe. Yang dirindukan oleh syurga empat orang. Yang pertama, talil Quran. Orang yang banyak membaca Al-Quran. Watée keuneuk taéh, malam takheun bak suami, "Abang, na peureulée peue dirindukan oleh syurga, Bang? Peureulée baca Quran meulhée goe trok mantong." Dah, "Inna a'tainakal kautsar," sigoe trok, "Qul huwallahu ahad," sigoe trok, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Kabeh, nyan dihôi lé syurga hana peue-peue. Nyang keudua, wa hafizil lisan, orang yang menjaga lidah. Ureuëng nyang menjaga lidah, ureuëng nyang dihôi lé syurga uroe ngon malam. Nyoe beuingat. Bék hék mantong jak duek lam bun. Nyoe taéh rumoh ka mangat tadi. Ha? Nyoe taduek keunoe. Nyoe beuingat. Nyang keudua, wa hafizil lisan, orang menjaga lidah. Nyoe banmandum ureuëng nyang teuduek-duek nyoe ka maté. Deuh maté nyan geubangkét lé Allah. Geukheun lé Allah bak malaikat Israfil, "Hai malaikat lôn Israfil, uroe nyoe tugaih gata yub sangkakala." Meugeuyub treuk. Ka lheueh geuyub. Ureueng nyang ka maté teuduek u ateueh jeurat droe maséng-maséng. Jeurat lôn teuduek ateueh jeurat lôn, jeurat droeneuh teuduek ateueh jeurat droeneuh, ka udép lom. Beudôh Rasulullah jak tanyong bak malaikat Jibril, nyang keuiet malam nyoe na malaikat Jibril nyoe malam nyoe. "Ya Jibril, soe umat nyang teungoh teuduek duek ateueh jeurat nyan dum?" Geuseuôt malaikat Jibril, "Muhammad, nyan umat gata." "Umat lôn?" "Nyo." "Neubi jak kalon sigoe ya Jibril?" "Bi." Beudôh Rasulullah jak bak jeurat peurtama. Bak geukalon bak jeurat peurtama, ya Allah, lam babah manyét nyan jiteubiet laneuk. Lam babah ureueng nyan jiteubiet darah. Lam geulinyueng jiteubiet laneuk, lam hidong jiteubiet darah. Tahu Rasulullah, ya Allah, geupeugah lé malaikat Jibril, "Nyoe umat lôn, peue salah lam jameun, ya Allah?" Bagah-bagah neujak bak malaikat Jibril lom. "Wahai malaikat Jibril, neupeugah bunoe nyan umat lôn nyang teungoh teuduek-duek ateueh jeurat nyan, beutôi? Peue salah umat lôn jameun? Uroe nyoe jiteubiet laneuk ngon darah lam babah, beuthat sayang, peue salah?" Seuôt malaikat Jibril, "Hai Muhammad, umat gata jameun lam donya jipeugöt droe keu lat-lat mirah." Nyan kheueh umat droeneuh nyang peugöt keu lat-lat mirah, watèe lheueh maté singoh geubangkét lé Allah, jiteubiet laneuk ngon darah lam babah. Nyang keujeuet mak, nyang ka troh keunoe, nyang hana-hana kheun keu gob singoh ka jibeurangkat. Hah? Dua lhèe peugah dikeue gob, si pulan hana paih, si pulen hana paih. Nyoe mulai singoh keu lôn ka neupat. Ka neukheun bak ngon, "Hai, Teungku nyan ganteng-ganteng, tapi hitam." Nyan pasti kan. Ya, ya. Ilôn kupeuampôn dosa droeneuh. Nyang kheun-kheun keu lôn mulai malam nyoe sampai singoh, ka lôn peuampôn. Pakon? Karena ilôn kadang-kadang keunoe tamong lôn syeuruga, tamong droe di luwa. Nyan, teuma lagèe bak Allah pula nyan. Nyang keujeuet, nyang gohlom-gohlom kheun keu gob, singoh ka jeuet kheun bak keude kupi. Di ureueng agam nyang hana geukheun keu gob, siuroe manggah keu bak keude kupi, hana mangat keude kupi lom. Ya, keuchik hana paih, kuimu hana paih, kuhapeuet hana paih, sekdeh hana paih. Watèe tapareksa ka droe hana paih. Ada ureueng. Nyan rata-rata gampông na, keucuali gampông nyang goh-goh, goh. Aneuk muda inoe persatuan bak Asjadi, ya Allah, luar biasa gét. Aneuk dara pih, ya Allah, malém-malém keudeh inoe. Ureueng tuha beuet peunoh-peunoh balèe, ulak-ulak dalam blang siseu ureueng. Nyang hana göt balong keudeh, ya. Inoe persatuan lagak that-that lôn kalon bunoe bantuh, ya Allah, hayeu that-that, ya Allah. Nyoe padum uroe ka ipeugöt? Padum uroe ka? Ya, hayeu adoh. Nyan bèk karu-karu, bèk mulo-mulo, bukon keudeh. Ya, berjamaah suboh inoe peunoh-peunoh balèe kan? Pasti dah betul. Hai mak, ureueng berjamaah suboh, nyoe lôn peugah. Lôn koh keunoe keudeh, koh keunoe keudeh bak berjamaah. Ureueng berjamaah suboh, yakin berjamaah, ureueng nyan han geubi jeuet lé Allah Taala lam donya beuh. Han geubi miskin lam donya lé Allah beuh keupada ureueng nyang berjamaah suboh. Hana hék beudôh suboh. Oh, Teungku, ilôn hai lôn jak u meuseujid jiôh. Ilôn Teungku hai lôn jak u dayah jiôh. Meulakoe wai rumoh. Tapeugah meulakoe, lakoe. Hai lakoe, na peureulèe droeneuh bèk gasien lam donya? Yuk berjamaah dua nyoe. Droeneuh imum, droe makmum. Ya. Ya meunan. Nyang keujeuet hai nyak tamita lakoe nyang la Peue lagak? Peue tamita lakoe nyang carông, nyang ganteng dum, nyang carông na. Tapi kamoe inong nyang tari dum, Syahrini kiban tari. Lagèe Rina, Rina di hantu. Ha? Kiban tari dum. Tapi bangai. Katanya jikri doa sembahyang, bid'ah dah. Ya? Ha? Oleh nyan inong kiban lagak, kiban tari. Ha? Soimah, kiban. Ya. Ya. Tapi droeneuh ya Allah, neumita lakoe nyang göt. Tameumang beuleuheun-leuheun. Tangieng ureueng kon bak rupa. Teutapi hiang nyoe ureuëng nyang na jingui akhlak mulia, tameungon beuleuheun-leuheun. Tangieng ureuëng kon bak rupa, teutapi hiang nyoe ureuëng nyang na jingui akhlak mulia. Beutôi. Ya, hai mak, neumita meulintèe nyang teungku bacut nyang na seumayang. Pakon? Watèe ibeudôh suboh, ipugoe droe neumeulém-lém lintèe. Watèe ka geuazan suboh di meuseujid, "As-salatu khairum minan naum." Ibeudôh meulintèe beugah-beugah ikheun bak adék, "Dek, jak seumayang jak." Di seumayang dua, baru ipugoe droe, idroe ngon yah dua lam gamba jih. Ipugoe, "Mak, mak tuan, meubeudôh ka suboh." Dan hana reucai. Aduh, tarék nyoe. Ihôi lom, kai takat dah beutôi. "Hai mak, neubeudôh ka suboh." Mantong teungoh si meulakoe. Beudôh hai pike lé, meuikot di pintoe gabah. "Hai mak! Beudôh!" Baru pike, "Aduh, bang." Ya, gara-gara meulintèe na seumayang. Ya. Meunyoe meulintèe na seumayang sigoe-goe neujak u Lheueh Putu, neubloe bakso bakar, neupuwoe keu meulintèe beutôi-beutôi keu ureuëng. Ya. Sigoe-goe hawa neumita lu, neupuwoe keu meulintèe beutôi-beutôi neubi keu ureuëng. Meuhana seumayang neubi keu, neubi keu, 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 keu. Ya! Rubah manök. Ya, u manök droeneuh lé pu. Ini ada kita ni kuah makanan kon ureuëng tu. Bunyi. Oh, sayang that jurubah bepeng. Tapi nyang meulintèe na seumayang, Allahu Akbar. Oh, boy. Sigoe-goe teungku kadang-kadang meulintèe, teungku ijak u meulasah nibang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siap jaga ibang. Nah, tanya dia sampai rumah. Sobang lagak that. Nyang keu meulintèe Pak Rohana. Hah? Nyo. Ha, meunyoe su ureuëng bang lagak, oh, polong ubena bulèe di beudôh nyang na bulèe, ya hana pakai. Nyo. Oleh Teungku Imum biasa, watèe troh jamèe-jamèe nyang teungku-teungku, neubi mi. Neukheun bak jamèe teungku, tulông azan siat, neubang sigoe. Ya. Lalu Teungku Imum kriet. Beudroe geubang. Meugeubang teuk, meurinoe teuk. Geubang, geubang. Allahu Akbar. Bèk meunan jih. Piôh hék sigoe. Watèe na jamèe lagèe nyan, oh, nyoe sang jeuet ibang. Jak aju. Dari mana? Dari Sigli. Ubak keunoe. Lumayan. Ibang dulu. Jeuet. Meunan si iwoe aneuk manyak hidayah sigoe-goe kan, puasa kan. Ka 5 thôn saboh bak jimeulamar. Seuleuh ibang inan, lôn na aneuk saboh inan inan. Watèe ibang u bolong lagak tadi. Ya. Peugah inan. Ya, peugah inan watèe iwoe aneuk-aneuk bak dayah. Tu lé Teungku Imum. Pajan ka woe? Baru ka na padub uroe Teungku. Oh, ka, alhamdulillah. Ka na soe bang-bang siat. Ibang lé aneuk tanyoe, oh, bolong lagak-lagak. Ilôn kada watèe woe rumoh ibang, oh, bolong, ya Allah. Ya, itu mah. Ayah, dengarlah, abang, adik mau azan. Bisa, bisa dong. Ini aja dengar. Ya, ureueng inong tamat jeuet keu inong dulu. Ya. Aneuk agam saboh teuk bak Abu Kuta Krueng. Oh, polong, ya Allah. Tak tentu ni. Watèe bang piôh polong deungon Ihya Ulumuddin nan kitab leubu. Ya, inoe hana penting. Ha, jadi kitab nya hai. Alah, ayah, gok mantong bak lôn ibu. Adoe kitab. Tapi hana peue, kami tunjuk. Nah, saboh teuk pada masalah di Pak ini. Nyan heboh. Walaupun heboh aneuk nyang golom sép pada ya. Beuteupeue lé droeneuh, lôn yue aneuk droeneuh saboh u dayah, lôn hana munafék, heboh aneuk droe pada ya. Han patéh, jadi nyang bagus cit, bagus cit jalan. Ya, lôn bak SD ka lheueh lôn ceuramah. Bak meuseujid droeneuh ka lheueh lôn baca khutbah. Nyoe empat. Nah, nyoe empat malam nyoe. Ngon keuchik droe nyang ban. Buat. Jadi, geupeugah lé Pak Keuchik, kat gampông lôn, Teungku, lagak-lagak that inoe, lah hayeue inoe, ya, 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 ya. Nyoe malam nyoe, kalau-kalau, ya, inoe persatuan, ha? Hayeue inoe. Inoe keu keuchik bèk keungkun, keuchik raya panyang, ya, hayeue tuan. Nyoe keu Pak Keuchik, geupeugah lé Teungku, mah, ya. Ya, meuseu lôn iboh Pak Keuchik, keungkun, ya, lam seupôt kupreh, kuplueng. Hai sidroe di na, kuman. Ya, makanya lam gampông beuna persatuan dan kesatuan nyang rayeuk tapeuubeuet, nyang ubeuet tapeugah, bèk na masalah-masalah. Ya, ka. Rasulullah bunoe hai mak ka geupeulara lé Abu Thalib ngon Abdullah, soe geuh? Adék abang. Ka, Rasulullah sampai geumeukawen ngon Khadijah, lahé aneuk tujoh boh. Lhèe boh nyang agam, peuet boh nyang perjuangan Rasulullah luar biasa. Ka, bèk na salah lôn hai mak meutuah, na padum ploh thôn perjuangan, 23 thôn bèk na salah lôn, Rasulullah kemudian sakét demam. Watèe sakét demam nyan Rasulullah, neukheun lé Allah bak malaikat maut, "Wahai malaikat maut, uroe nyoe tugaih gata jak sigoe bak Habibullah, bak keugaséh lôn Muhammad. Uroe nyoe cok nyawöng Rasulullah meunyoe na idin. Meunyoe hana idin, wahai malaikat maut, gata woe bak sot." Bagah-bagah geupeurupa droe keupada ureuëng Arab Badui lé malaikat maut, geujak bak rumoh Rasulullah. Fatimah aneuk Nabi teungoh neuduek-duek di hadapan rumoh. Neusaleuem lé malaikat maut, "Assalamualaikum, Nyak Fatimah." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" Geutanyong lé Fatimah. "Lôn jamé dari Arab Badui. Peue buet neuh keunoe?" "Lôn jak meurumpok ngon ayah gata ngon Rasulullah." Rasulullah ka geuteupeue na jamé di hadapan, neukheun bak Fatimah, "Nyak Fatimah, na jamé dikeue, na taturi?" "Hana." "Nyan kheueh nyang kupisah geutanyoe dua uroe nyoe." Oh, malaikat maut. Bagah-bagah neukheun lé Rasulullah, "Wahai Nyak Fatimah, yue tamong siat jamé nyan keunoe lam kamba ayah." Tamong kheueh malaikat maut lam kamba ayah. Geutanyong lé Rasulullah, "Peue buet neuh keunoe?" "Amanah Allah. Geuyue cok nyawöng droeneuh uroe nyoe meunyoe na idin, meunyoe hana idin lôn teuwoe bak sot." "Wahai malaikat maut, meunyoe nyan amanah Allah, silakan tarék nyawöng lôn. Tapi ngon lôn ho kah?" "Malaikat Jibril." Rasulullah ngon malaikat Jibril beutakot ngon dua geuh. Ubena wahyu geuba lé malaikat Jibril. Kemudian, troh malaikat Jibril geutanyong lé Rasul, "Hai malaikat Jibril, tabi khabar geumbira keupada lôn, lôn hana treb lé akan lôn woe bak Allah." Bagah-bagah neukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, sigohlom droeneuh tamong syeuruga, ubena nabi-nabi laén hanjeuet tamong dilée." Meutamah salah ka turun. "Dan sigohlom umat droeneuh tamong lam syeuruga, ubena umat-umat nabi laén hanjeuet tamong dilée." Meutamah salah. Neukheun lé Rasulullah bak malaikat maut, "Wahai malaikat maut, silakan tarék nyawöng lôn." Tarék. Watée geutarék nyawöng Rasulullah, ka troh keunoe bak keurongkongan, neukheun lé Rasul, "Malaikat maut, sôk tôb ilée siat." Barô geuhôi nyan. Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn. Wajar taduek saat nyoe, mak. Rasulullah watée keuneuk wafeuet hana geuhôi aneuk. Hana geuhôi sahabat geuh, hana geuhôi cucoe geuh, ha? Teutap ummati, ummati. Pakri umat lôn singoh watée lôn hana lé, sang-sang meunan neukheun lé Nabi. Abéh geuhôi ummati, ummati, neukheun lé Rasulullah, "Wahai malaikat maut, silakan tarék nyawöng lôn keu abéh." Abéh. Ka wafeuet Nabi Muhammad. Neukeubah istri Nabi sikureueng droe. Rasulullah ka teuéh inan. Ci deungoe jeuet nyoe. Yoh wafeuet Nabi neuwoe bak Allah. Dudoe neukeuba sikureueng bunda, lheueh neuseumanoe, ya Rasulullah, beudôh Fatimah neucom bak dada, beudôh Aisyah neucom bak talak, Safiyah nibak keuning bandua, teuma Habsah bak ubon-ubon, Maimunah neucom geulinyueng dua. Di Juwairiyah neucom bak gaki, Hindun di pipi antara mata, teuma di Saudah dada siblah wie, diteuntang até neupeujak muka. Di Ramlah neucom di miyueb takue, Zainab laju di miyueb dada. Oh abée bandum meukalon-kalon, gabeuh neupeugong neutôb bak muka. Hasan ngon Husein bandua gobnyan, gusuk janjongan neucom bak dada. Ubak meuseujid seumbahyang Nabi, ayah ngon ummi tuha dan muda. Rasulullah ka deuh di hadapan istri. Ubena istri bandum geucom tuboh Nabi, talak Nabi, pipi Nabi, dada Nabi, tuboh Nabi geucom. Watée meuninggai lakoe droeneuh neucom. Na deungoe, neukheun bak lakoe-lakoe, Husein neupeugah awai seuhidong seumati lakoe. Rupanya awai droeneuh jak lakoe. Lakoe, neupreh lôn lam syeuruga beuh, meunyoe geujaweueb, göt, neuplueng. Bék duek na lé. Beuh? Ya, neukheun droeneuh, hai kuat kheun-kheun nyan, tuboh hai kuat com-com, aduh geusipak kée jameun. Neukheun cit. Lakoe, dadah lakoe brôk akai. Kan woe droeneuh beuh, dadah, keucup sigoe. Ya. Beuh? Tapi bék rayeuk that neumeusu, hidup pula gampông rumah hana seutia goe inong nyan. Ya. Soe seumanoe tuboh Nabi? Saidina Ali. Teungoh geuseumanoe lé Saidina Ali tuboh Nabi, troh haba, "Ali! Hana payah seumanoe lé nyan, tuboh ka suci." Geudong Saidina Ali, soe that-that nyan. Geuwasiet keudroe lé Rasulullah, watée keuneuk wafeuet, meunyoe ka wafeuet singoh, nyang seumanoe tuboh Nabi payah lôn. Soe that-that nyan? Hana deuh ureuëng. Ilikot nyan troh haba lom. "Ali, lanjutkan seumanoe tuboh Nabi." Nyan deuh ureuëng. Geutanyong lé Saidina Ali, "Soe droeneuh?" "Lôn Nabi Khidir nyang yue lanjutkan." "Nyang that bunoe soe?" "Nyang that bunoe nyan Iblis laknatil." Nyang keujeuet watée na ureuëng ninggai lam gampông, seumanoe, peukafan, seumbahyang, dikeubumi, nyan bék tuwoe-tuwoe. Nyang keujeuet mita meulintée nyang göt lagée lôn peugah bunoe. Ya, bék meulintée nyang banyak sabu-sabu. Mata. 3 buleuen tok meurumpok kalon meulintée nyan. Keu 5 buleuen kalon LP4 di Benteng. Nyang keujeuet, sabe-sabe lôn peugah. Inoe watée troh calon linto barô aneuk neuh, neutanyong ilée, "Dari pat?" "Dari Sigli." "Na seumayang?" "Hana." "Meuhana, jadi até." Kon mangat that bi peureumeun aneuk. Hai, tabi ureuëng tan seumayang. Watée lahé aneuk droeneuh, droeneuh karab habéh umu. Lheueh lahé neubloe pampers NB. NB yue beuet padub? 40 ri. Óh lheueh nyan susu BMT 45 ri. Óh lheueh nyan susu Cellmil, óh lheueh nyan susu Cellkid. That jai modal habéh. Nabi aneuk ureuëng tan seumayang. Oh, piôh-piôh. Meujak bak lôn teungku neubri tinggai lôn meukawen. Na seumayang? Hana. Itu baik kau ni. Memang macam mana? Dah tu. Nyang keujeuet jaga saboh-saboh aneuk mak. Beuh? Hai, neujaga saboh-saboh, beupat. Beuna saboh-saboh. Peubuet Teungku, watée maté geutanyoe ibaca doa lé aneuk. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunilah dosaku dan ampunilah dosa dua orang tuaku, ya Allah. Doa aneuk keupada ureuëng syik lagée HP ngon HP. Assalamualaikum, mak. Waalaikumsalam. Nyan. Nyang keujeuet umu 7 thon tayue seumbah, 7 thon aneuk tayue seumbahyang, meunan cit hai bang tayue puasa, kareuna aneuk amanah Tuhan hai bang. Hai bang, beuna tajaga, bék bacut rayeuk taparoh u blang. Di aneuk agam yue gulam raga, bék tajok cangkôi seureuta barang. Sayang, sayang, didikan hana, sayang, sayang, didikan hana. Loh. Meunyoe bak lagu lagée tacok piet bak leumo, bukan murah. Nyang keujeuet, umu 7 thon di rumoh, nyan tayue seumbah, tayue seumbahyang, tayue beuet, tayue baca nyoe, tayue baca jih. Peue lagée aneuk ureuëng jameun. Aneuk ureuëng jameun malam hai mak lheueh mugreb, ka geuduek ma ngon aneuk, geukheun lé ma, "Neuk, kakheun laju." Aneuk barô 2 thon, ikheun lé ma, "Alèh han titék," ikheun lé aneuk, "Alèh titék." Ba di miyueb saboh titék, ikheun lé ma, ikheun lé aneuk, "I titék." Ta di ateueh dua titék, i ték. Sa di ateueh lhèe boh titék, i ték. Jim di miyueb saboh titék, i ték. Hana salah hai meutamanya hai. Nyang na. Óh lheueh tajak bak rumoh blah deh deungon peurunoe, nyang ka kheun ju. Peue kheun, "Usalli fardal maghribi." Peurunoe lé mak ai. Ikheun lé aneuk, "Usalli bi, bi." Hana peue-peue. Tajak lom bak rumoh blah deh deungon peurunoe lé mak ai, ka kheun ju. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadith, qiyamuhu bi nafsi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Oh, polong. Watèe lahé aneuk nyan watèe rayeuk singoh malém mandum-mandum. Oh, polong. Nyang meunan tadidik aneuk sapo-sapo. Na deungoe? Ya. Lheueh tadidik i rumoh, watèe taneuk peuéh malam, beubat teungeut, cok sinyak pasoe lam ayôn. Bismikallahumma ahya wa amut. Ya, peuéh lam ayôn bacut-bacut. Cok ayôn beugöt, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Taudép ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. Seb lagak watèe rayeuk jih singoh. Bèk lagèe ma idéh. Kon la ilaha illallah. Kon nyan jih lagu. Kana lakoe kaya mantong hana woe-woe, di lakoe bangai nyan pih barô saboh aneuk ka hana woe-woe lé. Nyang mita péng ho laén, i Aceh dum péng, peubuet ho laén. Bahagia lam rumah tangga beuna peuet macam. Nyang pertama, suami dan istri bersedia sekata dalam rumah tangga. Beutôi. Ha? Nyang keudua, meunyoe kana aneuk, aneuk beuturi ma, beuturi yah. Nyang keulhèe, tameungon ngon nyang göt. Dasar brok jih dibeuturi. Tapeugah meunoe hana beutôi, meudeh hana beutôi. Teutap peuet droe bèk meungon lé. Ha? Nyang keupeuet, mita raseuki lam nanggroe. Aceh kaya, Teungku. Batak-batak laén keunoe jak bak tanyoe. Peue jeuet tanyoe teubiet ho laén. Kaya Aceh. Méuh na, boh rambot na, boh tien na, iték na, keubeue na. Lam peunjara dum Aceh. Kaya Aceh. Peue jeuet laén. Bipangai. Beutôi. Nyoe. Nyang beuingat, Bahagia lam rumoh tangga beuna peuet peukara. Nyang peurtama, suami dan istri beugöt lam rumoh tangga. Nyang keudua, meunyo ka na aneuk, aneuk beuturi ma, beuturi yah. Nyang keulhèe, tameungon ngon nyang göt. Nyang keupeuet, tamita raseuki lam nanggroe droe, hana meucéh u luwa keudéh. Pakon? Meunyo lam nanggroe droe teuh sakét inong na tanyoe, sakét aneuk na tanyoe, sakét lakoe na inong, sakét aneuk na tanyoe, ya? Ya. Ka, watèe keu aneuk bunoe kana lakoe kajak meurantau hana woe-woe lé. Tinggai icok sinyak, ipupuk jih keu pupuk. Cepat pupuk. Adék pupuk lah. Adék kalau gak mau pupuk, mak cubit nanti. Pupuk. Icok sinyak, ipupuk, hilang air. Hana ikut la ilaha illallah. Ingat lakoe. Lai, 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 panggil aku si Jabai. Abang jarang pulang, aku jarang dibelai. Nyan ileumèe tarekat baru dua tu. Kedua ni. Ikheun lé aneuk dan ayah tu makin paléh, makin tuha. Itamah lom, waktu tamasya ke Binaria, pulang-pulang ku berbadan dua, meski tanpa restu orang tua saya, tetap aku cinta padamu. Lai, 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 panggil aku si Jablay. Abang jarang pulang, aku jarang dibelai. Lagèe nyan tabi ileumèe, ileumèe. Ikheun lé aneuk, ya Allah, kapungo mak kaya. Nyan hati-hati, didik aneuk beugöt, beulagèe ureueng awai. Ka singoh beungoh ka tajok bak sikula, ka nyoe jih bak playgroup ka. Nah, ka singoh malam singoh lagèe nyan cit lah. Sabe-sabe tadidik keudroe teuh, insya Allah aneuk nyan pasti saleh. Neukalon aneuk ureueng jameun. Aneuk ureueng jameun kiban dum, ya Allah, carông-carông, saleh-saleh, malém-malém tu. Pam meuninggai geutanyoe, ka jiteu'oh baca doa lé, ya, ka baca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhli wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat kamoe baca doa nyoe, beuteufalah keu panghulée Rasulullah, ahli keuluwarganya, sahabat Nabi, aulia Allah, ureueng syahid, ureueng syik kamoe, gurée kamoe, ureueng gampông nyoe ban bandum nyang ka hana lé, ya Allah. Neubri, ya Allah, beuseulamat iman kamoe, Islam kamoe, tauhid kamoe, makrifah kamoe, ban bandum, ya Allah. Neubri, ya Allah, aneuk muda gampông nyoe, neubri, ya Allah, beujeuet keu aneuk muda nyang saleh, aneuk muda nyang leubeh dalam agama, hana treb-treb uroe ngon malam. Dimeudoa keu ayah gurée beserta koma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin ajma'in. Al-Fatihah. Kheun mandum hana pala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Meuseulaweuet kita dapat. صلى الله وسلم على النبي. أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Amin ya Allah. Neuterima doa kamoe ya Allah. Allah, bila na salah tutur kuat maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.